Bir püf noktası var. İçerisindeki elyaflar, dolgu maddeleri topak topak oluyor. Bunu engelleyebilmek için yıkarken kazanın içerisine bu şekilde 2 tane tenis topu atarsanız asla topaklanmayacak. Evde montu ters çevirip fermuarını kapatıp sıvı deterjan kullanacağız ve 30 derecede yıkayacağız. Peki. Kazan dönerken tenis topu bir yerde toplanmasını engelliyor. Tenis topu da yoksa bir tane tülbent veya eşarbı bağlayarak top haline getiriyoruz. Çok ağır bir şey olmaması gerekiyor, yoksa kazan bozulur.